Guys, good news e. Alright. Tuni vlog hi le, anop nop na ma nong Facebook nang, YouTube ma ipi ipi income amu ama ni am na guys, hichong kan sei hon in. Chuteng la khopo a, ama ho la sami la system khat hi ahi. La sa hung te hon eng mai thei na. Okay le. Pan pai jong ta na le. Ai na mas pen ta na. Amo na. Pi wa na, no busy le, ani man jalan chin to hang bayan chi ko na. Phat man lo ta nin pi mas pen to nong chong kipa thu asei na. Ai le. Tua hi le na, mas pen ten Facebook a, Facebook hi a YouTube a mo first income nu mu kha eng tam na kha ve, ga sei te mo. Facebook a vang ka mu kha in YouTube ma hi ta ka mu de de ka mu pai lo. Ya mu de mu kha em na. Ai le Facebook a hi iti lang sa nu mu ham, reels a nu mu ha ole bonus a pi pi a nu mu ham na ga sei thei da. Reels a bonus a hi in na. Hichi hi reels a bonus a hi in, reels a vang hi alhom in ka mu masat na bonus a hi tam jo in ahi. Acha, acha, reels a chu le. Ini any video upload ding thei ham, em ti keno ka het lo la hi na. Yang video ho, kol la lang English lang video ho se ka mu upload lo ding hi na. Hichu strike chi thei ole danger thei ham o, ma cha boi lo ham. Kai ga sei te mo. A boina jong um in na, mi video hong cha upload thei in reels a pa khu hi vang a chu sei bang a chu photo a keu chai lim ho hi lo va hi le. Sex video ho vang ho i post a hi le. Strike ho kine thei na, strike ho na, ken nong vel ni lang ka ne ahi in. Ken video post a dang chan. Kei chu hi a hi le, a masa pen na chu hi le. Meitei ho, Meitei pa ji nu chu, Meitei ho hi keu chai ang viral nu na viral so te ti u chu chong chu kong ka ga post le. Ka monetization hong sei ye nga hi le ka delete le chun hong ki na, hong ki mu thei ki na hi vang a strike ho ka ne ta na, ka delete kit te nga le ba na chi kit le. Je mi lal kiti khat in keu chai lim ho ta khun. Kei lu in post o. Je mi lal nang hi ta ten tin hong viral chun phati ja. Kei chun ka ga sei ding cha chu mi nong hin vet. Views, comment, share, tam in te ti. Ka du am je a kei chu cha strike ka ne, strike ka ne ki in na. Cha ka ne in vel ni lang ka ne in ni lang set ka ne in. Hi chan lang ka sum vang chu lut thei lo an um ai. Acha, chu na 2, 3 months lang loss na hi ta chu na le. Um na he bai lam ba ka sei ding a chu ni mi keu chai ho lim ha post lo ding na le. Okay, guys, kichi thei u na. Hi le lam ho vang hi lo le mi music, Hindi la ho English lo ma cha boi lo na. Facebook Reels a. Ho vang chu ka bol je a boi lo na. Acha, acha. Le mi tampi hin bonus song se kit ham het kit lo dia na. Ga hil chen kin le. Okay. Dashboard na hi lut na hi le, i monetization ngam tin tin hung kido ve to. Green a monetization kiti pa kilut na hi le. Reel star ti nga hi le bonus, ti live na kithom ve to star. Acha, acha. Star a khu hi le monetization. Follower 2000 nei jong hi thei chu ka na lo chu min. I min eipi thei na, kiphan la kham khama eipi thei ti bo ya. Lap lo pi chu khu ya le. Instagram khu main pen hi in na. Hi chu khu kia khu kei hi sei ma chu kei video ho jong khu min kei min a post sang kei video hi pol ta kana post kit chu mi a vang chu ka bol de pon so ja khu interview va um jeng in na vel thum apply ka bol tan se main pen chu pa vang ka bol do hi lai in na. A ban a chu le reels ahi in reels hi le viral bai in na hi vang a chu ti ti dam. Instagram so banga vang chu kei vang lap jou pon te kati in na. Chu kibol doh le vang lap pen te kati in. Acha, acha, acha. Hi le. Bonus ko hi a hi le share, comment, text ho a kive ahi in na chu ko. Bonus vang ho koima po va, mo hi jou poi na monetize pa set up. Set up hung kiti de he monetize phat hi te nga le chi apps ho na. Set up hung kiti de hi in. Hi so vang koima po va mo kiti lo ding hi in. Instagram vang ko set up phat lhin a lhin bai hi video min pen pa ko hi vang a ko. Okay. Koima povin mo kibol doh kit lou na. Eimi ho la jong ka vet jouse in review va mu me da dang ho la ho ai na mu jing a. La he pa jang leng ke i bol pe pa na kibol in. Ma a vang i ti bol ham sum ho kal thei kit pon na ma a pa ko YouTube lunga ma a kal kit in. Kia reel so bonus so a ko ma a sang ha kala kal kit in na. Acha, acha, acha. Mitai na, ayo tos na, pan ka chal peng len. Reels a na, mo Facebook a sum mu bat ta na. Chui ja mo mu ai. Tam vang tam lou chu, sei nom he chu vang chu. Tam lou na. Sa to na hamang lou ha. Kate sa to na mo lo lo chin ne. Okay. Itu kisei chop jeng le. Na sei chop do mi pi hong het nong yas na. YouTube ma khuti le. Hung do ahi a na sum hi $100 chi ho sum a chu amaho a US dollar a cheng khat ho sum 82 chu kibang ahi a na. Tua chu, reel sa hung ta ba tho chu, hi vang a chu, i khat, kei a chu bonus hi ko ya chu Facebook company a kon mama hi ji cham na. Ken ka mu a chu 134 hi in, bonus a chu 105 a. Share, comment, like ho a kive pa text ho a na pa ho. Ti khu hi le video ho comment share tama a le cha sum pung a na ting le. photo ho ang pung ahin. Kei chun photo ho a kana mu jo ahin. Reels a chu le 32, 34 ahin na. Agoma chu eiho 34,000. 34 kati chu US dollar a khu, seng 34. Sum jat nom sei jing tu na sei sao jing mo. Ka hil chet ni sula phal cha het thei ding ma. Ka sum mu tam lou chu o. Dollar 100 chu le 8200 bou da, dollar 134 ka mu si sap tak ijat ham, 1,200. 1,290 ka tam hi na. Ti bou sia tua hi. Tua hi le ka mu di di kit hi tan na. YouTube an mu di na, Facebook an mu di di. Facebook a jo ka mu di di jo YouTube ma. YouTube ma khat ijat mu khat lou lai na. I YouTube ka bol masa jo bana so sang a bang ge a ge ke ding a ke a ka YouTube ma viral di nam lou ko. Acha, hi la chom lam pai ka hi na chu YouTube sang Facebook a reels wa hi. Sum mu bai dan hi na. Het po mi kibang hi ana, kei dinga lang ka man thei lam hi a, kei dinga phatchom. Oh, nang dinga Facebook a sum mu bai na. Tua sum mu, na mu di kit ta na. Facebook a na. Na YouTube a hung in, na views na sa tho ve na. Tu sum mu le sum na kilo ma tai to na. Na mu di ta na to na. Sa te Facebook a sang gam than lai. Gam than lai na. Ama YouTube mang short so ma ya na. Short so a ko le le. Short ka bol ve di lou YouTube ma ko nga ha sagi ham bol ve. Nga long bol na le. Okay, ha yeng na le. Chan chu hin mipi te hon ga het u chu na Facebook le YouTube ma i tong sam sum ki mu am na. Tin le, Vahsi no i tong sa sum mun mu am Facebook a chu. Ga het u na. Hei le, to na. No last team khat ni na. Na. Ya he. Chong lasa ka thep lo ma lasa mi lunglut khat ke na. An ta sui tu ha la, lasa i ga kite tam ti. Ni kite thei chu. Ti na. Na ve le pasal kidon tu ho ko. Ti chu nang na. Ni suppose example a, na an jo a la ken na a kona chu la ka kihol lo te te na. Hicha chu nga a chu, nga a chu ken pei khat man lo a le na. Ni that te pan. Nga sen nga pa te. Nga a chu pei khat lo a le. Nang na hat ding na. Ka dat thei hi, sei la chu ka dat thei hi. Ipi ti nang sei chu le. Ipi ti nang sei le. Mo sa sa ding a chu. Acha, acha, acha. Pasal numei kidon tong sa thei chu la. Bia pasal numei kidon. Neo seng go si na nga thong de. Ta ya. Te ang ko la. Ban pi. Neo seng go si na nga de na te. Te ban pi bol de. Nang pasal sa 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 nang ken e numei nu sa sa. Ala ki hop. Ne het lo. Ken le bang a le nga ti la ne het lo. Ti la. Ole, neo sen lung de ti hon ti hai. Neo sen gol si lung a de nang ti ka ti he. Cha, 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 cha. Ka off ti e tong cha. Tong cha ni. Ho kol bang ne. Gam tin gam ta ni kol na. Kol hung hung jeng jeng hung kal ma. Pai mana koi na. Na va achula. Ka hi la tos na. Nang sei bol leng na. Na he khat sa nang na. He la khat, sa. He khat la han sang na. Chu. Ngai te di te. Pin ga ngai de bu ya na. Ano no na bu yan ti lo. Na lui ho khun he lo a. Ka he de mil dia lom lo kum som kilung se cho kham. Kum som kilung se lo chu sa thei tho chu lan sa ta. Nang sa mas to. Kei cross ka sa de nang so bul bul kha hian he. Pi tai bu cross kong kha he. Ei la apan pai na la. Mil dia lom lo mil mai ta nge. Ka khu mang be ya na lut tai. I ba i lo ding lai di pa da. Mil mol jong leng mil mai ta nge. Hello. Nang tan. Ana nge ji o ka tho zo poi. Pa khom lo i hi mai ta. Lai dip a dap min lung lai ana nge hi. Kum som kilungset i hi ta. Acha, acha, acha. Na song na. Mi cha recording ki bol bang. Mi chu recording bol nang chi nang sal chun na. Ta ta. Na sa mo mo na. Ta ta live a ga ngai jong chun na sa mo mo na. Ni mo nge. Mo ga ho da nang chun na. Dim nei lhei nge. Ele to la khat ga sa be na. Plan he na le. Ga he te he ti la tam hi le. Yo ga sei dong nang to to ke he sa to nang he sa da chu. Ke he sa ding a he le. Pila pa kisa le pa di o. I khat tol thing sei ning bai lian na te ko sa da. Ka het mon. Na lui. Ka het lui chuang chuang. Pathen lo tol ga sa chu la kilom kit pon na tu a ga sa ding chu. Boi lou nang de. Ai le. Ka lung lai a na cham jing ti he nam. Ka het lou chu o. Het lou. Ha ti ta, Renu Dora to la sa ho ka het na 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 lui ho. Ai le. Beni la sa ho khat ka se na. Thona hai dia. Lungdei hin ven chol ha hi te ko. Ngai nu hin ven chol ha. Jan pung 8 te ko. Ken me khi sa lungdei ka ti de me nu sa ba. Acha, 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 acha. Ni le, hin pano nang. Ken pat di. Chung chol lha, chung chol lha, na va noiya, genthei si lung, mong mon ka lenge. Jan pung 8, pung 9 don ting le, kimuto jing, hite chol lha a. Chan chu yeng e. Chan, na se na le. Sa la sa ang thei na. Sa thei kho lou cha. Hile, la kha ka sa be di. Sa thei he kho ha. Hile. Lamkholhing a ho. Pe Lamkholhing chu tai. Lamkholhing a ho. Vai so lu tiang stong lo. Ka het chu te. Na. Te ho a, ang tu sa ha vai min ngai nom hin na. Ai ga sting na. Silung le lai ni kho ho hi jailan, oi chim thei lou, o zo gam vai, so lu pa phung noiya. Sen gol ngai cheng to len na, sen gol ho to lung to len na, ka mil de poi tun jong ka ngai na lai e. Vai so lu a pa ting le, ju le va ten, Jailan oin, mual le lhang jouse a kho hui kain, sen lhangin a choi. Sen gol ngai cheng to len na, sen gol ho to lung to len na, ka mil de poi tun jong ka ngai na lai e. Acha, acha, acha. Ngi mo ngi na. Pi le, la sa chan ngang kita na le. Tua ba hi le, tua min, i ga kitong chop jeng na. Tua i Facebook a hen lang o, YouTube a hon la, mi he hon na. Thing a se nang hin ha dem jiu na. Henge. Hi chungchang a he pi na ga sei nom na lunggel tah tah ga sei chop ti mo na. Henge ka sei nom chong he. Ajeh chu, sei ding a chu, la hi hen lang hin le cha ko ti a le views ta, views kidei hin na. Views tam tam ding a la mong chu kile lou va kibol hin na ko i de tah tah la ajeh ke i de sen ka nui ji hin na. I cho ja ko tah tah chu i ni gel ji diu hin. Hi vang a chu i ti chun, kei lunggel dan a chu ti hin, i tot le min he hen lang le vet nom lou ding hin ta hi, ngol tah bang bang a kim hen lang le min vet nom ding hin na. Ipi le te a kibu um um in tin Facebook hong sum mu na thei in YouTube hong i hung hao lang ting le standard lang a i hung kipo ti ngai le na min ipi hi ham pi tu do ya choi kibol a min he do nan ti ka ti a. Ka thu hat po po e choi. A yeng na. Teng le, ipi da min ei diam thiam ti le. Mi khat chu ei jong hin, i pha jou lou khat chu kidem a na. I pha jou lou khat chu kinoi se, tabang kidem ji mong hi na. Tabang khat chu na, jong na wa, na lung u le ni na. Min dem mong kho sa lou, never dem na. Cha kho sa lou, na masang lang na kivet na na. Na bol bol, nangma bol pa bol focus na. Na vet na, na chi chi hi na. Lung len ta hen ti chu, tom la ba iPhone on tin chu le. Min, na vet nom ya na, la sa ya view tam hi na. Mi khat i vet nom lou khat chu video kive nom lou hi na. Hia min ba, na dem dinga video view ga tam ke che le. Na dem ho sanga, na video ve nom mi tam jo hi na. View le share le comment vang kia tam pen ti the. Ti chu chom lang ta na. Motivation to ga. Dem vang kia tam pen ji. Min a vet nom ya tam hi chu ti lou, tabang khat che na. Hia no thase na ma ba ma cha jing lang na. Mi miu se kibang lou hin na. Mi vet nom ya chom chom, mi nom ya chom chom hi as na. Nang sa ka sei nom kit in na. Bang a i dem ma i ka khop me ka lo so i ti ju. Video ka ni sim nei khop ma nei lo na lo, ka lo na lo so a hi le na. Nei block je ta ngem nei mu da yang lu sam ka tiong nei block kit lo. Comment hung bol bol kit lo. Ka lung to nga chu ipi ham na. En la kiko kho di lo va na. Tua di sen hi English sang subtitle video da ma ka koi ta chu. Ei mi ho le view ka kinep pi ta lo chu na. Ei dem ho khon ei ve hi ong na kho ka sa val ta lo chu. I vang a kho. I hung vet kho kho comment ni hung bol ni ka kho me ka lo no se i hung ti. I vang a chu la. Kei vang mi ka kho mal ta ba mi ong ka ga dem nom lo na ama ho na pha nong ka su lut nom lo. Ka la ang ka sim ta. Ka thai mang lo le ka block do a heng na mi ong ga dem se se lo kei po na chu na. I chu hi. Po na. Video chana chai ta na. Tuni hi guys, album ga tho ti on hi le. Jan hi bul pia ti le khup lai ka su kha in kong. Hi a hi, album chu next teng le kan tho ni tai na. Ti lo na. Album ga tho thei chu che ti lo na. Dancer khat na. Kya dancer khat kya. To kilo jam phat tam in na. To di di he no num ne. Ti la jam man jan chen khi sa hen to thingpi an chen tai na. Chu confirm he tai guys. To hi wa si ve no mo thingpi a lung lang ni mu pi du na. To hi market na chi din. Pi pi ka cho dam ma um thim man lo guys. Ina um na na to a sun ti mo um man lo mi fel ta nga fel ta nga gun chu ta he na. Mi to mi thasi en lang le video sin um phat a nei ji lo din yong lo man. Lo na lo to na bu me hon ta ta. Thon chung chu na video ma phat a sin phat sin man phat ga nei ga ve ngai to le. Mi fel ta hi ti. A kilang a kimu do the na. Alright ngol to me ga bo te. Ina video chan chai sa na. Tua hi guys. Album kong ken thua ni kong fa mung khet tu kin hon de. Na kong fa na. Kong fa na. Kai nu wa na mu diu hin na ta kong khet tu hon. Okay. Na ke se ye. Ayo na le. Bye bye guys. Check.